Yine güzel bir günden mutfağımdan herkese merhaba. Bu tatlı gün daha da tatlı tatlı olsun. Ballı ballı böyle güzel tatlı mı tatlı şekerpare yapalım. Ne dersiniz? Çok güzel bir şekerpare tarifim var. Ben böyle klasik tatlıları yapmayı çok istiyorum. Çünkü yeni yapanlar ya da bugüne kadar hiç şekerpare yapmamış ya da şekerpare tarifini yıllar önce yapmış da unutmuş olanlar varsa işte tam size göre bir tarif. Bunu yapacaksınız. %100 o garantili güzel şekerpareye ulaşacaksınız. Misafirlerinize gönül rahatlığıyla sunabileceksiniz. İşte tarifimize başlıyoruz. Ve şerbetimizle başlıyoruz. 3 su bardağı su koyuyorum. Şekerparenin şerbeti çok önemli. 3 su bardağı da toz şeker. Oran böyle 3'e 3. Ve birkaç damla da limon suyu ilave ediyorum. Ve ocağa gidiyoruz. Şeker eriyene kadar güzelce karıştırıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra tam 1 dakika daha kaynatacağım. Burası çok önemli. Gördüğünüz gibi kaynadı. Ağdalı bir şerbet istemiyorum. Şimdi soğumaya bırakacağım. Şimdi de şekerparemizin kurabiye hamurunu hazırlıyoruz. 125 gram oda sıcaklığında margarin ya da tereyağı, keyif sizin. Ve üzerine de yarım su bardağından bir parmak kadar fazla pudra şekerini koyuyorum. Ve 2 tane yumurtanın bir tanesinin sarısını üzerine koymak için ayırdım. Geri kalanını da hamuruma ilave ediyorum. 1 paket vanilya ve 2,5 yemek kaşığı irmik koyuyorum. İrmik şekerparenin olmazsa olmazı. Ve güzelce karıştırıyorum. Şöyle yoğuruyorum. Yağ hafif eriyene kadar. Şimdi de un ilave edeceğim. 2,5-3 su bardağı kadar un ilave ediyorum ama unu azar azar ilave edeceğiz. Hamurun kıvam aldığını şimdi göreceğiz zaten. Yani hamur kıvam almaya başlayacak. Çok sert bir hamur olsun istemiyorum. Ve bir paket de kabartma tozu koyuyorum. Şöyle güzelce hamur kıvamına getiriyoruz ve hala gördüğünüz gibi bir hafif yapışma var. O yüzden biraz daha un ilave ediyorum. Hamur tam kıvamına geldi. Peki bu hamur nasıl bir hamur? Nasıl anlayacaksınız? Gördüğünüz gibi yumuşak bir hamur, uzayan bir hamur ama çok güzel, kolayca şekil alan bir hamur. İşte bu şekerparenin mükemmel olacağının göstergesi. Böyle bir hamurla bu şekerpare harika olacak. Şimdi şöyle ceviz büyüklüğünde parçalar alıp şöyle elimde yuvarlıyorum. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Biraz ben böyle pastanelerde satılanlar gibi olsun diye biraz uzun uzun yapıyorum. Ve tepsime diziyorum. Tepsiyi hiç yağlamanıza gerek yok. Bu ölçülerde tam 25 tane şekerpare çıkıyor. Daha önceden ayırdığım bir tane yumurta sarısını yağla ve suyla incelttim, böyle biraz seyrelttim. Şimdi güzel böyle altın sarısı olması için şekerparelerin üzerine sürüyorum. Ve bir çatal yardımıyla biraz şekilli olsunlar. Şöyle uzun uzun üzerlerini çiziyorum. Şimdi de fırına gidiyor. 175 derece önceden ısıtılmış fırında üzerleri kızarana kadar pişecek. Zaten çok çabuk pişiyor. Fırından çıkartır çıkartmaz sıcakken üzerine daha önceden yapmış olduğumuz soğuyan şerbeti dökeceğiz. Şöyle döküyorum. O cos sesini duymanız lazım.
Ve şimdi sadece şerbetini çekmesini bekleyeceğiz. Güzelce şerbetini çekti. Şimdi size şöyle dokusunu da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi altı da üstü de harika kızarmış. İçi çok güzel şerbetini çekmiş. Harika şekerparemiz hazır. Siz de yapın, tadın, sevdiklerinizle paylaşın ve yorumları sakın bana atmayı ihmal etmeyin. Yine güzel değişik tariflerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. İzlediğiniz video hakkında ne düşünüyorsunuz? Merakla yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi, eleştirilerinizi lütfen bana yazın. Ayrıca ilginizi çekebileceğini umduğum daha birçok video var. Bu videoları kaçırmak istemiyorsanız kanalıma ücretsiz abone olun.